Mengikuti kebiasaan hari-harinya. Ummatku ammoterangki sallang berdasarkan dengan kebiasaannya. Iya, jari punna tu biasa lampa sembahyang subuh berjamaah, insya Allah meninggal pada saat sholat. Boleh jadi, karena banyak fakta yang terbaru ini ada viral di Facebook, di YouTube, di TikTok, betul? Namanya Haji siapa saya lupa, tapi asalnya Sinjai, dia tinggal di Kalimantan, di Tarakan, mengimami sholat subuh, Bapak Ibu sekalian. Begitu sujud pertama, rakaat pertama, sujud pertama, ini Pak Haji almarhum ternyata ditunggu oleh jamaah bagaimana bangkit kembali untuk mengatakan Allahu Akbar. Ternyata, Bapak Ibu, sallami tau attayang, natena nakkana Allahu Akbar. Kebetulan ri bokoanna anjo ruaya, massing naangkai ulunna nai', ero' accini'. Naangka'na kammanne bersamangi rua, akhirnya sijanjang. Karena sijanjang satu, dia sujud kembali. Yang satu naperhatikan, ternyata ini almarhum Pak Haji ini masih sujud. Tidak lama kemudian jatuh. Setelah jatuh, dia maju di depan menjadi imam. Subhanallah, itulah kematian yang sangat indah. Kematian di saat dia bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero' tongki kammanya, Bapak Ibu? Pasti eroki, nakke saja ero', attu'guru je'ne' matangku kucini' injo pede, ya Allah, baji'na batena ammoterang ini Bapak. Nih, kale'baka accini', Pak. Le'ba' accini', nakke mentong antalkingkangi, Pak. Begitu kutalkingkang di rumah sakit, kubilang, "Eh, Daeng, amminawangki, la ilaha illallah." Tappusu kanangku nakana tong, "Polisi." Saya balle-balle nih, Pak, kenyataan. Kukana, "Ih, ngapa na polisi?" Kuulangipi, Pak, "Daeng, u'rangiki, amminawangki. La ilaha illallah." Nakana meseng, "Polisi." Ternyata cek-percek, Pak, anne jamanna pasabung ayam, pabotoro', biasa diusir sama polisi. Angngapa na nakana polisi? Angngapa kira-kira? Nasaba' naciniki polisia, Pak. Sadar atau tidak, sallang punna lammoterangki, Pak, nipacinikang ngasengi pellenta sebelum ammoterangki. Betul tidak? Dijelaskan dalam kitab Ruh, karangan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Antu punna lammoterangi taua sallang, Bapak Ibu, ye tabeki pammopporanga, niputarangi motere' intu pellenta. Anu le'baka nigaukang mulai dari akil balig sampai kita, ya, menjelang sakaratul mautta, niputara pelleng antu, Bapak Ibu. Punna tu baji', maka malaikat akan buka sayap kanannya. Nakanami malaekaka, seperti misalnya almarhum, karena tu baji', ya, nakanami malaekaka, "Wahai Bapak Haji Muhammad Arfah bin Abdurrahim, saksikanlah akan diputar filmmu kembali di Studio 1. Kepada seluruh pengunjung studio, masuk ambil posisi, karena sebentar lagi film Haji Muhammad Arfa Rahim bin Abdurrahim akan diputar." Ting tung. Diputarmi pelenna, Pak. Nacini'mi. Nacini'mi almarhum kalenna a'lampa sambayang ri mansigika. Nacini'ki kalenna attunna assidakka. Nacini'ki kalenna attunna naparannu-rannu ana'na, naparannu-rannu bainenna, naparannu-rannu sari'battanna. Nacini' ngasengi, Pak. Nacini' tongi kalenna agang-aganna, angngagangi, inai angngagangi a'lampa sambayang. Nacini' ngasengi, dipacini' ngasengi. Begitu di ujung akhirnya tertulis, "Selamat datang, Haji Muhammad Arfa Rahim bin Abdurrahim, di surga Jannatul Firdaus, di Blok A nomor 1," misalnya. Akhirnya almarhum takjub. Karena takjubnya, makanya rata-rata punna nia' tau sakara', rata-rata itu pandangannya ke atas. Betul? Pandangannya ke atas, apalagi sinampe-sinampe. Ya. Tersenyum, menetes air matana, assuluki je'ne' matanna, Pak. Kemudian ata'muri-muri, manna tena nata'muri mingka assuluki je'ne' matanna, kemudian berkeringat ia banna, itu tanda-tanda husnul khatimah, Pak. Iya. Ngapai? Nasaba' nacini'mi pa'balasa'na Allah Ta'ala. Tapi Bapak Ibu sekalian, punna tau kodala panggaukanna, Muhammadar Rasulullah niputar tongi pilenna, Pak. Studio apa diputar? Studio 2. Nakana tongi malaekaka, "Ini apa laku sa'bu?" Anggaplah ini pagosi, lammoterang, Deng Kanang. Ada Deng Kanang? Tena juga? Iya. Kanjo ri kampongku injo punna nikana Deng Kanang, punna sigappa rua tallu, oh, Muhammadar Rasulullah. Kan itu bai'-baine ya, jai sallang bai'-baine, Bapak Ibu sekalian, jai sallang bai'-baine bangkrut. Makana wattuna Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nierang jappa-jappa Na'bita mange anciniki bonena narakaya. Ternyata Bapak Ibu, nipacinikammi Na'bita. Ternyata apa yang terjadi, lebih banyak perempuan isinya daripada laki-laki. Jaiangangi bai'-baine na ia bura'ne. Akhirna akkuta'nammi Na'bita mange ri Jibril, "Jibril, ya Rasulullah, apa penyebabnya kenapa neraka lebih banyak isinya perempuan daripada laki-laki?" Nakana, "Rua penyebabna, ya Rasulullah." "Apa itu, Jibril?" "Apakah dia tidak sholat?" "Sholat, ya Rasulullah." "Dia tidak puasa?" "Puasaji, ya Rasulullah." "Dia tidak zakat?" "Zakat, ya Rasulullah." "Tidak haji?" "Haji, ya Rasulullah." "Bahkan banyak sedekahnya, ya Rasulullah." "Lalu apa, Jibril, yang membuat dia bisa masuk di neraka?" Nah, nakanami Jibril, "Pertama penyebabna, ya Rasulullah, gara-gara tena najagai bawana. Jai dudu nagappa naalle narembe'-rembe'." Ka memang punna kuciniki injo bai'-bainea, Pak, punna sigappai rua tallu, kamanna bura'nenna nagosip tong. Iya. Sigappami Deng Bau, Deng Kanang, Deng Ti'no, Deng Rampu. Nakanami Deng Kanang mae ri Deng Ti'no, kebetulan ini Deng Ti'no tukang kompor. Nakana Deng Kanang mae ri Deng Ti'no, "Deng Ti'no, injo kau bura'nengku tong. Tenana ri bangngia nappatinro." Salah pahangi Deng Ti'no iya. Nakana Deng Ti'no, "Terus? Terus? Kenapa mi? Terus?" Tukang gali informasi. Terus ini Deng Bau na Deng Rampu napasang tolinna. Iya. Nakana, "Ngapa nakkulle natena napatinroko?" Nakana, "Sangnging ngo'bi'na kau. Ngapai? Terus, nulayaniji punna ngo'bi?" Nakana, "Iya, kulayani, karena pasanna Na'bita punna ngo'bi bura'nea, parallu nilayani." Nakana, "Ih, ballasa'na tu punna saya sedikit seke'de' ngo'biki." Nabeliai, "Tena kurekeng pi siapa ngo'bi. Nia' kapang pi 10 ngo'bi ri bangngia." Nakana, "Ih, sessanu antu." Nakanami Deng Rampu, "Massu'nu kau Deng Ti'no." Nakana, "Eh, Deng Ti'no, teako salah pahang, angngo'bi ero' isuro kangkang. Kakatala'naji taua." Iyo, kentara itu punna pagosi, punna nia' pappauang seng nakana, "Terus? Terus?" Apalagi punna sulu'mi muccinna, "Terus?" Punna muncumi muccinna tu, tayang-tayammi. Makanya hati-hati ke punna pagosi. Ciri-cirina itu punna naccini' punna a'jo'jo' punna teai pa'jo'jo' na pa'jo'jo'. Hati-hati ko. Nakana Jibril, penyebabnya satu, mereka tidak bisa jaga lisannya. Mereka senantiasa menceritakan kejelekan tetangganya, kejelekan suaminya, kejelekan orang tuanya, kejelekan saudaranya. Iya. Ibu, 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 eroki antama suruga? Ibu mau masuk surga? Salah satu wanita yang dirindukan surga adalah mereka yang mampu menjaga lisannya. Ditempatkan Rasul di urutan paling ketiga, Pak. Punna katte appala' suruga, belum tentu nasareki suruga Allata'ala. Betul? Tapi punna suruga nakku' ri katte, pastimi suruga tempatta. Betul tidak? Ternyata, apa kata Rasul? "Al-jannatu mustaqatu arba'ati nafar." Surga itu rindu kepada empat golongan manusia. Golongan yang pertama, Allah tempatkan sebagaimana yang telah saya bahas, tali'ul Quran, mereka yang senantiasa membaca Al-Quran. Golongan yang kedua adalah wa mut'imul ji'an, adalah mereka yang biasa sedekah, sare-sare, tena nagi'gili, tena sibaku. Iya. Dan yang ketiga adalah wa hafizil lisan, adalah mereka yang senantiasa jaga lisannya. Makanya jagai bawata. Iya. Tapi teaji bai'-baine, Pak, biasa gosip, mana bura-burane. Jangankan katte, Pak, ustaz saja ada biasa gosip. Iya. Oh, lala, punna sigappa ri warkop kantu ustaz ka, Pak, biasa tonga gosip. Nia' le'bang gosip ka. Nakana to. Nakana minjo ri agang, nakana, "De, battu kudu hadiri ceramana ri bangngia Ustaz Anci. De, isi ceramana tenaja isina, sanging pakakkala'naja. De, tena isina, sanging pakakkalaji." Terus nakana, "Iya minjo nacarita anu ki." Kukana, "Eh, alle pauang. Alle pauang, angkana iya terima kasih daripada kau battu ka carama natinro ngaseng taua." Betul tidak? Iya. Makana nakke patea accaramai tau tinro, makana punna nia' tau kucini' attinro, lammari nakke carama. Jari punna eroki tettere ammari carama, tinro maki, tinro maki, tinro maki. Lu tinro maki. Iya. Ka untung punna tettere ammari carama. Iya, tena tanggala' pitisikku. Makanya jaga lisan. Jaga lisan ini. Kalau ini yang bisa, ini yang menyakiti perasaan hati seseorang, tena mapa'ballena. Betul tidak? Tena pa'ballena, Bapak Ibu. Iya, manna le'bakko minta maaf, pasti tetap berbekas. Butuh bukti. Ada biasa di sini mamaku di balo'-balo'. Ya. Punna le'baki maku ri balo'-balo'ka, Pak, cabui kembali itu balo'-balo'na. Ibarat itu paku adalah ibarat pada saat kita memaku, itulah lisan kita. Kita menyakiti hati seseorang. Sekarang cabut itu paku. Ibaratnya kita cabut paku seperti kita sudah minta maaf. Pertanyaannya, setelah dicabut paku, apakah ada bekas? Ada. Manna nudompu, tena mana singkamma pertamana sebelum dipaku. Betul? Maka begitulah hati manusia. Maka ibu, hati-hati, jangan bermain hati. Karena betapa banyak bapak ibu, khususnya bapak-bapak, jangan sekali-sekali mempermainkan hati. Karena betapa banyak hati yang sakit karena dimainkan. Betul? Makanya jangan mainkan hatinya bapak, ibu. Karena kalau hatinya ibu sudah sakit, tena mana percayaki. Betul tidak? Ya. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, apa penyebabnya? Kenapa banyak orang, ya, wanita yang di dalam surga? Apa kata Jibril? Apakah mereka salat? Ya Jibril, salat. Puasa, puasa. Zakat, zakat. Haji, haji. Sedekah, sedekah. Lalu apa yang membuatnya dia masuk ke dalam neraka wanita itu, wahai Jibril? Apa kata Jibril? Pilangngeri, ya Rasulullah, punna moteroko pauang ngasengi umma'nu, anjo bai'-bainea jai antama' ri nerakaya, nasaba' dorakai ri bura'nenna. Eh, Amanda lewat. Doraka ri bura'ne. Langngeri, Bu. Langngeri. Siapa wanita yang berdosa kepada suaminya, maka jangankan baunya surga nadapat, pintu surga tidak terbuka untuknya. Wahai para istri, kita ngerti? Kita ngerti? Makanya ibu, ibu, tabeki pammopporanga, ini balliski ibu, iya, kadang-kadang apa ini Ustaz, kasanging bai'-baine na amba. Kotina na jambiri sekakampa. Iya. Makanya jangan laloki berdosa, deh, pada suamita. Salah satu dosa istri kepada suaminya adalah Karena tena naputuski bura'nenna. Doya naputus? Pelayanan. Servis. Makanya kenapa bapak-bapak banyak sekarang ngopi di warkop? Karena kurang pelayanan di rumah. Betul apa betul? Kenapa banyak bapak-bapak singgah makan sebelum tiba di rumahnya? Karena napastikan kalau tiba di rumah, ruaji menuku gappa. Punna teai pallu ce'la, pallu kacci. Alasanna pallu ce'la. Tena nala'busu' nipantama ri kulkaska. Alla salasa nipinrai, pallu kacci. Tena nala'basa' nipantama ri kulkaska. Allo rabai nipassulu' pallu ce'laya motere', nibambangi. Akhirnya allo minggua ammiring-miringi paccini'na bura'nenna, nierammi a'lampa paressa ri doktereka. Allante ri doktereka, nakanami dokter, "Bapak, Bapak ini kena dua gejala penyakit." Nakana, "Apa itu, dokter?" Nakana, "Pertama, Bapak terkena sakka' belati." Langsung nakana, "Oh, kuassemmi penyebabnya, dokter. Kuassemmi penyebabnya, dokter. 15 tahun ma' naremo." Akkuta'nammi, "Yang kedua, dokter, apa gejalanya?" Nabilang, "Bapak kena gejala tekanan darah tinggi alias hipertensi." Nakana, "Nassa tojemmi, dokter, ini penyebabnya, bainengku 15 tahun ma' naremo." Penasarangi dokter, kana-kana, "Apa, ngapa na bainenta penyebabna?" Na bagaimana tidak sakka' belotika, dokter? 15, maksudnya sakka' beloti. Tauji? Nai' asam lambung, penyakit maag akut. Sanging tattera' mami, tattera' kacci. Nakana, "Ngapa nakkulle?" Nakana, "Bagaimana tidak, dokter? Anjo menuna bainengku, allo Sanneng pallu ce'la, allo Salasa pallu kacci. Ituji bergilir selama 15 tahun. Bagaimana tidak sakka' beloti?" Makanya jangan salahkan laki-laki tinggal singgah makan di warung. Karena memang di warung pelayanan servisnya, putusnya bajiki. Betul? Enak itu, Pak, di, kalau singgahki di restoran makan, di. Cocok tidak? Ka baruki masuk, nasambut maki dengan penuh senyuman. "Selamat datang, Pung Haji." Sudah itu, "Silahkan duduk." Natarik lagi kursia itu, Bu. Natarikkan kursi, "Silahkan duduk." Begitu kita duduk, "Tunggu sebentar, Pak Haji, ya." Pergi na ambil resep, ya, menu. Ya. "Pak Haji, mau makan apa, Pak Haji? Di sini ada dua, ada ikan, ada ayam. Pak Haji mau makan ayam atau ikan?" Saya bilang, "Ayam saja." "Oke, Pak Haji. Mau yang digoreng atau mau yang dibakar?" Dia bilang, "Yang dibakar saja." "Mau yang rica-rica atau bakar kecap?" "Yang rica-rica." Masih ada pertanyaan, "Bapak Haji mau paha atau dada?" Baru celananya begini. Kemudian di depan sedikit dibuka kancing. Nampak juku'-juku'. "Pak Haji mau paha atau dada?" Nampak anne Pak Haji kebetulan duren. Duren. Nah, kalau boleh dua-duanya. Kalau boleh paha, dada pun boleh. Masya Allah. Enak. Coba begitu pelayanannya istri, Pak. Setiap pulang kerja itu suami capek di kantor dimarah-marahi oleh bosnya, capek di tempat kerja dimarah-marahi oleh mandornya, kepala tukangnya, tanggalaki buku-bukunna, tanggalaki aya'na, tanggalaki ngaseng batangkalenna. Tapi kammanjo cape'na, kammanjo tanggala'na batangkalenna, tapi begitu tiba di rumah, kalassang tempung, nampa sulu' tongki bainenta, le'ba' tommi poeng a'mode, nisambei tommi poeng anjo, apa? Dasterka, daster rasa minyak gosokka nisambei. Langsung pakai parfum. Aro le'ba' tommaki pake skincare. Anne iyapa napake skincare na punna lampa nyiori. Betul tidak? Keluar maki juga, Bu. Begitu datang, langsung maki tunduk juga. Buka tommi sedikit. Nia' maki battu daengku, yayangku, bebku. Alhamdulillah, dingin-dinginmi pakkasiakku, dingin-dinginmi atingku, sannammi nyawaku, nasaba' nia' maki battu daeng. Apalagi la satu. Alhamdulillah, syukur mantu daeng nasaba' nia' maki battu. Batteku berdoa daeng, nere ballaka tena lalo nangapa-ngapa daengku kodong. Dalam hatinya daeng, iyo kan wassing allo Sattunni. Le'ba' naparkir motorna, naparkir otona, kuta'nang tommaki. Daeng, gassing kacapeki tu sekarang, eroki a'je'ne' rolong, ara' toko paraikangki kopi. Nakana, "Teamo kopi." "Teamo paeng, Daeng." Nakana, "Teaja teh." "Apaji paeng, Daeng?" "Siapa tau eroki susu." Susu kental manis. Nakana, "Tenaja andikku, terima kasih banyak, Andi." Iya, lalang atinna, Daeng. Baji'na seng amma'na anne deh. Iya. Punna kamma antu paeng daeng, eroki langsung a'je'ne' atau eroki kupiji'-piji' rong? Nakana, "Baji'ki kapang punna nipiji'-pijika rong, supaya bajiki peredaran darahku, tena natangga-tanggala." Iya, piji'-piji'mi, mulai battu rawa ri bangkeng, sanggenna tassangkala' limanta. Ngapa nammakkala' kamma iya? Tassangkala' angkemaika kau massu'nu? Massukko nakke tassangkala' ri janggona. Anne kajai mintongi narembe. Kamma injo bainea, Pak. Biasa salah paham, makanya punna nia' napau untu' se're nagappa lima napauang taua. Iya, nyamanna tongi injo. Coba mi, ayo ne, kajai kucini' ini baik-baik bura'-bura'ne ne. Toh? Diam semua, bapak-bapak. Ibu-ibu, saya mau tanya. Pak, kalau begitu capekki, la baru keluar anatta atau istrita, sambutki dengan penuh senyuman, kira-kira hilang capetta tidak, Pak? Dengar mi suara hatinya suamita. Iya, hilang. Iya. Makanya, Ibu, tena kuajariki nih. Cara'de'na nakke bainengku, nah. Nakke bainengku punna nia' napala' tette 10 ri bangngia. Punna nia' nakaeroki pasti tette 10 ri bangngia. Iya. Tette 10 antu kuta'nammi, "Daeng, nia' keccara mata ammuko?" Kukana, "Assemmi berdoa maki, mudah-mudahan jai lalo tu mate." Kukana, "Kanapaka?" Nabilang, "Pammopporanga daeng di. Terlanjurka le'ba' COD." Kukana, "Pantas tena tabungannu ka sanging COD mamako." Iya, nusessa ja kau antu punna kamma antu. "Iyo, apa?" Nabilang, "Anu, ada COD-ku toh, tapi tidak mau ka bukaki itu tabungan-tabunganku, celeng-celengangku. Itu mau nanti terlanjur itu amplop tak kemarin, terlanjur kasih masuk di celengan. Ada ji kira-kira?" Bilang, "Sabar ko, insya Allah ada. Kebetulan le'baka na telepon sumpaeng ustad ka battu ri Rappukalling. Nakana nia' acara." Nakana, "Alhamdulillah." Iya. Terus, nia' pappala'na, "Deng, 5 taung maki inni, Deng, le'ba' bunting. Terus, erokku tongi injo punna lampa anynyiori, nia' tonjo ku warna-warna kunyi' kupake." Kukana, "Gampangji. Pigi saja di Grentos. Jaina warna kuning injo baju, kerudung." Nakana, "Ih, teai injo massukku, Daeng." Nakana, "Tenang paeng, besok kita ke Pegadaian. Kalau itu ji masalahmu. Karena kutau ki Pegadaian itu adalah mengatasi masalah tanpa masalah." Iya, bari'basa' kuerang memang ri Pegadaian. Tebus emasnya. Karena Pegadaian biasanya ada waktu-waktu tertentu emas itu murah, betul tidak? Iya. Bapak Ibu sekalian, itu baji'na punna baji' parutuska. Iya, tena antu Ibu punna tette 10 ri bangngia, anu pala' popporo' atau nia' nupala' ri bura'nenta, insya Allah nasareki itu, Pak. Paling tidak itu nayoji bawang ro, nayoji. Iya, naasseng tongi nasana tette 10 ke atas nia' kebutuhanna. Bapak Ibu sekalian, deh. Makanya satu, Pak, ya, Bapak Ibu, nia' laloki passadia bokong-bokongta. Bokong pertama, rajin laloki baca Quran. Ustaz, terlanjur saya tidak tahu baca Quran. Anatta kisuruh ngaji, Pak. Kiajari ngaji. Ustaz, anakku le'ba' ngasemmi bunting. Cucunta, Pak. Di, nasaba' punna nia' anatta, nia' cucunta, keturunanta beramal soleh, insya Allah. Bapak Ibu, setiap hari almarhum ini, langngere' anak-anakna, almarhum ini setiap hari akan menyaksikan amalan baik kita. Ketika amalan baik kita, anak-anaknya sholat, ada yang baca Quran, ada yang sedekah, ada yang silaturahim, maka apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Bergembira orang tua, bergembira Pak Haji, tersenyum Pak Haji. Tapi begitu ada anaknya bermaksiat kepada Allah, tidak ada yang beribadah, tidak ada yang beramal soleh, maka orang tua itu berdoa. Apa doanya? Sebagaimana disebutkan dalam kitab Kifayatul Atqiya. Apa doanya? "Ya Allah, jangan Kau cabut nyawanya, jangan Kau matikan anak-anakku, ya Allah, sebelum Engkau berikan petunjuk." Luar biasa itu orang tua, Pak. Sampai di akhirat masih mendoakan kita. Makanya asseng tongi alenu, wahai anak sekalian. Ibu, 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 tea laloki kaluppai ammatta, teaki kaluppai bapatta. Kajai kamma-kamma anne ana', punna le'ba'mi bunting, nakaluppaimi amma'na, nakaluppaimi tau toana, betul tidak? Banyak laki-laki sebagai anak laki-laki yang seharusnya tidak terputus hubungannya kepada kedua orang tuanya, terputus setelah dia menikah. Kenapa? Nasaba' anggappai baine kampidokang gi'gili' gallang sibaku. Bu, nasengnya baine, nasengnya gi'gili', gi'gili'. Gigil itu pelitnya orang pelit. Saking pelitnya dibenci sama orang gigil. Saking pelitnya. Nakana anjo deng kanang, nakana tongi gi'gili', nampa anne deng bau gi'gili' tonji. Atau saking gi'gili'na dibenci sama orang gi'gili'. Iya. Sibaku. Apanya sibaku? Ya. Gi'gili' tonji. Kikir juga, pelit sama dengan kikir. Makanya Bapak Ibu sekalian, tea laloki gi'gili', nasaba' orang yang rajin sedekah juga itu adalah amalannya luar biasa. Makanya ditempatkan oleh Rasulullah urutan kedua yang akan dirindukan oleh surga. Jadi teaki gi'gili', teaki sibaku. Ka gassingki gi'gili' sibaku, Bapak Ibu, akhirnya Allah Ta'ala banyak cara naambil rezekita, natutup rezekita, atau naambil kekayaan yang telah dititipkan kepada kita. Ya, saya tutup kisahnya Pak Camat. Pernah dengar kisahnya Pak Camat? Teai Camat Ujung Tallo, Camat Tallo, teai. Ya. Tapi Pak Camat di Bone, di Bone sana, Bone. Bone, jauh ji, jauh ji. Ya. Anne Pak Camat kodong la'lampai. Ya, la'lampai upacara hari Senin di kantor bupati, apel jam 7. Ya, apel pagi. A'lampami ri kantor bupati. A'dongko' oto, naerang otona. Kijang, Kijang dulu yang ada gambar jonga di belakang. Naerammi. Kan ini lamami ceritana ini. Begitu ri tangnga oloanga, mate lalang otona. Teammarrung. Kamma nacobana, naparessa, teami tongi ammarrung ammotere'. Akhirna karena teammarrung, Bapak Ibu, naminta, na disuruh dorong baru naparkir di pinggir jalan. Le'ba'na naparkir, nasaba' terlamba'mi, attayammi beca. Nia' le'ba' daeng beca kodong ammalo, kebetulan ini daeng becaka battu ri Je'ne' Ponto. Ada orang Je'ne' Ponto sini? Ternyata itu orang Je'ne' Pontoa tena nangngeang ngaseng intu na. Teki kanai taua Je'ne' Pontoa intu pa'bambanganna. Ih. Pa'bambanganna. Ih, teki taua kanai kamu, ka cara'de' ngaseng tonji tu taua Je'ne' Pontoa. Akhirna nakanami Pak Camat, "Daeng!" Ammantammi daeng. Nakana, "Iya. Iya, Karaeng. Mau ke mana ki, Karaeng?" Nakana, "Mau ke kantor bupati ikut apel, terlambat ma ini." "Iya, naik maki Karaeng kulurangki." Nakana, "Tea korong, kukuta'nang korong. Siapa sewana punna mae ri kantor bupati?" Nakanami kodong daeng beca, "15 sa'bu, Karaeng." Nakana, "Ih, ka'jala' kamma." Rupanya ini Pak Camat gi'gili'. "Ka'jala' kamma, 10 monjo sa'bu." Nasaba' nia' mangkaja 10.000 doekku, doe' ca'diku, daripada jojako lampa pasambe doe' ca'di. Napandang entenna taua. Iya. Ada nakana pa daeng beca kodong, "Ke pammopporanga kodong Karaeng." Iya. Kipa'ganna'mi, kiusahakan 15.000, nasaba' punna lamaeki ri kantor camat anjoeng, nia' pangngambikang kodong, tanjakan mau dilewati. Nabilang, "Punna teako 10.000, lebih baik menunggu ka beca lain." Akhirnya nasaba' tenapa nale'ba' anggappa lurang, napertimbangkanmi. Nakana, "Passammi deh, nasaba' tenapa lurangku, nampa inni bainengku sange' moro-morona mamo." Iya. Akhirnya nallemi, "Iya paeng dai, iya paeng Karaeng, nai' maki, kulurangki." Nai'mi. Sementara dia goyang becaknya, ternyata dikasih insting sama Allah. Tattija di atinna nakana, "Ih, anu terlambat itu paccamat dong." Akhirnya, indi daeng beca, pelan dudu seng carana goyang. Pelan sekali caranya goyang. Nakanami paccama', "Eh, lassi-lassiri daenge, gassing-gassingi wattunna goyang. Nasaba' terlambaka." Nakana tommi battu ri boko, nakana, "Pammopporanga Karaeng, punna 10.000 kamma memang ini goyanganna." Nakana, "Terlambat itu kau, punna kamma antoi napacakka sallang Pak Bupati." Nakana, "Tena antu, iya kubala'-bala'pi paeng Karaeng." Nabala'mi kodong. Singkat cerita, nagappa pangngambikanga. Kamma nato'danna, kamma munduru'na kodong becakka. Karena rupana inni paccama' anu lompo battanna. Akhirna nakana, "Ih, to'dangi, mundurki." Nakana, "Teamaki gegere' Karaeng. Ka 10ji sa'bu kibayara'. Punna mundur beca nakke riolo lamate." Nakana, "Iye, naungko paeng sorongi." Naummi nasorong kodong. Nasorongmi nai'. Kamma nasoronna, nasaba' inni kodong tau poso poeng. Nasaba' tenapa nale'ba' anggappa lurang, jari tenapa nale'ba' lamba-lamba. Akhirna lamba dudu carana, a'moro-moro paccama' nakana, "Coba kuasseng tena nukkulle ndorong teteai kau kualle." Lalang atinna inne daeng beca kana jaina poeng kana-kanana na 10ji sa'bu lanabayara'. Lalang atinna ilo satayammi. Berarti tena nuasseng intu angkana punna lappasa inni pangngambikanga sinampe intu lasso pannunggengang. Lappasa'na nai' ri cappa'na, tidak lama kemudian turunna pannunggengang. Nagappana pannunggenganga anne daeng beca tena nanreng. Nampai 5 meter ta'buccu larina becaka, ciau! Malla-mallai paccama', nampa berteriak i paccama' battu ri dallekang, "Eh, anrengko tolo!" Nakana tongi daeng beca battu ri boko, "Pammopporanga Karaeng, punna 10.000 tena nammake rem." Nakana, "Lanubuno antu kau punna kamma antu. Anrengko. Le'baka battu ri dokter kanne nakke nia' riwaya' jantungku, anrengko na." Nakana, "Kulleji kureng Karaeng, yang penting nibayaraki panrenga." Nakana, "Iya kubayari daripada nubuno kan." "Siapa punna nirengi?" Nakana, "5.000 sikali nreng." Rupana ini panunggenganga la'bu-la'bu tongi, Pak. Jari setiap 10 meter nalappassangi seng renna. Punna nalappassangi renna, ta'buccu seng larinna. Nakanami seng paccama' ri dallekang, "Anrengi, anrengi seng." Singkat cerita, pi 10 anreng nampa nabattu rawa. Battu nami kantor bapatia. Nakanami, "Eh, seke'de' mamo kau nubuno, lasso." Nakana, "Masa lakubunoki Karaeng, tena tongi intu naung lakubunoki, eh." "Iya, jari siapa nia' lakubayara'?" Nakana, "Kirekengang ma' Karaeng. Sumpaeng itu pannunggengang pi 10 antu anreng." Narekemi paccama' lalang ati, 10 kali kali 5.000, 50.000 lasso. Napasulu'mi doe'na 50.000. Natarima 10.000, 50.000. Nakanami daeng beca, nakana, "Ih, ne inja antu Karaeng?" Nakana, "Apa poeng? Ka pi 10 ka anreng to kali 5.000, berarti 50.000. Ih, cocokmi Karaeng ini 50.000 panrenge. Tapi nia' sewa beca Karaeng 10.000." 60 nabayara', gara-gara apa? La, nampami tatti'ja ri pikiranna paccama', "Ih, coba kutarima penawarannu di 15.000." Nakana, "Apa poeng? Ka katte tonji pala' 10.000." "Iyo, Ces, kupalai 10.000, tapi tena nukana punna 10.000 tena namake rem." Nah, jadi dari cerita ini lucu tapi ada hikmahnya. Ini paccama' bisa ji nabayar 15.000 toh? Buktinya ada uangnya 60.000. Tapi karena 5.000 napikir, tidak mau keluar, akhirnya Allah ambil dengan cara yang berbeda. Nasare akkala injo daeng beca. Sangkamma tonja punna gi'gilikko. Punna gi'gilko mae ri amma'nu, sinampe' naalle caranya. Nih, jari punna nia' baine nalarang bura'nenna assidakka mae ri matoanna, sinampe'. Nassareko masalah. Gassingka pantarang nia' pelakor allacciko. Betul tidak? Jadi teaki gi'gili. Bahkan Bapak Ibu sekalian, sedekah selain membuka pintu rezeki, sedekah akan membuat orang menyesal di dalam kuburnya, ingin pulang di dunia untuk beramal sedekah. Dibaca tadi Ustaz Kakorika. Ya. Rabbana absarna farji'na na'mal salihan inna muqinun. Karaeng poteranga Karaeng. Kucini'mi inni Karaeng. Kucini'mi passesaya. Kucini'mi pa'balasaya Karaeng. Tapi apa boleh buat? Kita sudah ada di alam kubur. Bahkan di dalam surah Al-Munafikun, Allah berfirman, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Oh, Karaeng, punna kulle Karaeng, paoteranga Karaeng ri linoa, pasigappa wae motere batang tubuku na nyawaku Karaeng. Manna sipakkida mataja, manna 5 mani'ja, ero' ammotere Karaeng. Apa ero' ammotere? Ero' nalakukan, nammarrang kamma rawa kuburuka, fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ero'ma' assidakka Karaeng, nasaba' kucini'mi balasanna sidakkaya Karaeng. Ero' tomma' gau' baji' Karaeng, ero'ma' sambayang, ero'ma' ammaca Kurang, ero'ma' a'jappa mange ri mansigi Karaeng. Nasaba' inakke tungku tallasa' ri linoa Karaeng, iapa kugappai mansigika punna allo Jumaki, battuka lagi ri mansigika Karaeng. Nai'pi hatibka ri mimbarka nanampa battuka, anjo poeng tena nalansunga antama' Karaeng, tapi ammantangja poeng pantarang akkaluru. Ada begitu biasa di sini, ada? Pinra-pinrai. Ngapai? Napiralkangki intu malaekaka, Pak. Beru pintu katte kana viral. Nampa sebelum ada HP, viral riolo kintu. Nia' anrekangki, nia' ampidioki. Malaikat Atid, malaikat Rakib, ampiralkangki. Nia'i battu Daeng Sija.